Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pada kesempatan kali nyoe, lé geutanyoe akan tabahas bacut masalah nyang teungoh viral bak geutanyoe inoe di Aceh. Masalah nyang teungoh viral yaitu masalah surat nyang geupeuteubiet lé PLT Gubernur. Surat tersebut berisi tentang larangan pengajian selain yang beriktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi sayang, uroe nyoe na ureuëng-ureuëng Aceh, na ureuëng-ureuëng Aceh, ureuëng asli Aceh, ka geupeugah hana seunang geuh, ka geuyue cabot surat nyan. Nyan payah tatanyong bak ureuëng tersebut, keupeue tacabot surat nyan? Jameun na teuingat? Jameun 2015, lé geutanyoe tajak malam, tajak ngon moto, tajak u Banda, tajak lakée sikrek tanda tangan, mangat geutanda tangan supaya Wahabi bék lé na di Aceh. Tajak dari makam Syiah Kuala jameun ngon tapak tajak, sampai troh bak, peue nan, bak kantô gubernur tajak ngon tapak tajak. Putra talakée sikrek tanda tangan. Uroe nyoe watée ka geutem bi tanda tangan lé PLT Gubernur, ka na ureuëng jak komen inoe, kiban PLT Gubernur nyoe, nyan ka hana jeulaih pulan pulen, PLT Gubernur nyoe hanjeuet nyoe hanjeuet jéh, nyan kiban masa kajian piléh-piléh. Hai ureuëng-ureuëng nyang peugah, lé PLT Gubernur, inan dalam surat nyan neubaca lom surat keulayi, inan nyang geularang adalah kajian-kajian Wahabi. Meunyoe kajian iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, silahkan. Nyang bék na lé inoe di Aceh yaitu kajian-kajian Wahabi. Jadi uroe nyoe hana peureulée teuntang ata nyan. Uroe nyoe hana peureulée jak dawa, hana peureulée jak debat ata nyan, hana peureulée jak debat surat gubernur, dukung mantong. Ya, dum ulama ka geudukung. Masa tanyoe hana tadukung, soe tanyoe? Ya, tanyoe hana tadukung, ulama ka geudukung. Ya, tanyoe ka sok-sok debat, peue taneuk debat? Ya, hana mampu debat pih. Ya, ka sok-sok kritik, peue taneuk kritik? Ya, hana payah kritik tadi. Uroe nyoe na takalon bak koran ka yue cabot surat nyan. Nyan bék lé na di Aceh yue cabot, peue cabot, teupeue tan. Uroe nyoe dukung mantong. Ya, jameun hék that tanyoe talakée ata nyan 2015. Uroe nyoe ka geubi, beusyukur alhamdulillah. Nyan dukung ata nyan uroe nyoe. Uroe nyoe sama-sama lé geutanyoe takawal, kana surat daripada pemerintah, kana surat daripada PLT Gubernur nyang bahwa sajih kajian selain Ahlussunnah wal Jamaah hanjeuet na di bumoe Aceh. Tadukung uroe nyoe. Ketika takalon bak gampông geutanyoe na kajian-kajian nyang hi-hi meunentang deungon Ahlussunnah wal Jamaah, jeuet tahentikan, jeuet tadrop ureuëng nyan, jeuet talapor bak pihak nyang berwajib. Ya, mangat dibubarkan pengajian nyan. Ya, seharus jih uroe nyoe tanyoe bersyukur 100%. Deungon na surat nyan, lé geutanyoe terbebas daripada penyakit-penyakit Wahabi. Ya, adahan cit neukalon. Jinoe Wahabi teungoh marak. Wahabi teungoh ramé jinoe. Ya, Wahabi teungoh dipeusesat-sesat ureuëng. Dipeugah lé Wahabi hanjeuet ziarah kubur. Dipeugah lé Wahabi hanjeuet baca Fatihah lheueh seumayang, hana dali nyang ipeugah. Nyang barang mibeuet, meusumpah lom Wahabi nyan. Nyan keuh bangai Wahabi nyan. Ya, jadi lé geutanyoe, uroe nyoe ka geupeuteubiet surat lé gubernur, lé PLT gubernur geutanyoe, dukung mantong. Dukung dan takawal supaya surat nyang geupeuteubiet tersebut bék lé geucabot. Ya, surat nyang ka lheueh geupeuteubiet tersebut beuberjalan 100%. Tameudoa sabe supaya nyan beuberjalan 100%. Ya, jadi uroe nyoe stop jak kritik-kritik, stop jak peugah nyang kon-kon. Ya, uroe nyoe teurimong surat nyan, tajaga surat nyan, dan takawal surat nyan supaya putra nyang ka meutuléh dalam surat tersebut beuhase 100%. Dalam arti kata, bék na lé pengajian-pengajian selain iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Bék lé na pengajian Wahabi, bék lé na pengajian-pengajian Syiah dan sebagainya. Alhamdulillah, meunyoe hana lé pengajian-pengajian Wahabi, meunyoe hana lé pengajian-pengajian selain iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, insya Allah Aceh nyoe akan aman, aman daripada aliran-aliran sesat.